Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, ba dahuluk sama ain iha Timor-Leste, ne'ebé simu direta husi Xefe Estadu no Xefe Governu. Kuarta-feira, loron 28 fulan Agostu, tinan 2024, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas ho nia delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, ho aviaun Qantas Link, iha tuku 3:50 oras Timor-Leste. Iha aeroportu, Sekretáriu-Jerál ONU ho nia delegasaun simu direta husi Prezidente José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho membru governu no membru Parlamentu Nasionál. Aleinde ne'e, simu vizita ofisiál Sekretáriu-Jerál ONU ne'e ho formatura husi falintil Forsa Defeza Timor-Leste, inklui mós estudante sira husi Eskola Koléjiu São Miguel Arcanjo. La'ós de'it iha aeroportu, kuaze iha dalan protokolu, husi aeroportu mai to'o iha Palásiu Prezidensiál, estudante sira hamutuk ho komunidade hamriik nakonu iha estrada ninin, hodi fó benvindu ba prezensa Sekretáriu-Jerál ONU ho nia delegasaun. La preokupa, mezmu ke loro manas, estudante inklui profesór sira nafatin entuziazmu hodi kaer bandeira nasionál RDTL no bandeira ONU nian iha sira-nia liman, hodi haklalak bainhira Sekretáriu-Jerál ONU ho nia delegasaun ho kareta liu iha sira-nia oin. No bainhira to'o iha Palásiu Prezidensiál, Sekretáriu-Jerál ONU simu ho formatura jerál husi F-FDTL, inklui funsionáriu sira. No hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu, Sekretáriu-Jerál ONU ho nia delegasaun diretamente ba otél hodi deskansa, molok kontinua ba atividade seluk tuir ajenda ne'ebé iha ona. Portantu, prezensa Sekretáriu-Jerál ONU iha Timor-Leste atu partisipa direta iha komemorasaun loron konsulta populár ba 25 iha tinan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.